Көлүкэчээн Тыый, Маайыс, бу көлүкэ үүт-үкчээн хараҕын курдук дии. Маайыс, кырдьык, бу көлүкэ оҕото эн хараххар маарынныыр. Суох хата иэнигэр уоһук, эн хараҕын курдук күлэ-үөрэ мичилийэ сытар, үчүгэйиэн бу көлүкэчээн, мөһүүрэчээн. Баттаҕа өһүллүбүтүн өрө-өрө Маайыс сыыйа тардан ыллаан барда. Уоһук көп окко таалалаан сытан ону иһиттэ. Көлүкэчээн ини мөһүүрэчээн, төгүрүкчээн ини көлүкэчээн Кыыс куолаһын намыын, эҥээркэй дорҕоонноро ибир салгын буолан уоһук быластаабыт илиилэрин иэдэстэрин кычыгалата имэрийэ, көлүкэ уутугар киирэн үрүҥ көмүс оҕуруо долгуннартан тэйэн ордук дьэҥкэрэн, кэрэтийэн иһиллэр курдуктар. Сотору уу кытыытынааҕы оттору суһумната, уу иэнин дьирибинэтэ турбут сиккиэр тыал аҕыраан ыларга дылы гынна. Ону кытта кыыс куолаһа ах барда. «Салгыы ыллаарый, Маайыс» диэтэ Уоһук, кыыһы ыас хара харахтарынан кэтэһэрдии көрдө. «Тыыным кылгаһа эбээт» диэтэ Маайыс. Кини уһун кыламаннарыгар дьэҥкир таммахтар күн уотугар килэбэчиһэн көһүннүлэр. Уоһук сүрэҕэ аһыйбахтаан ылла, кыыс ытыһын ыалдьа диэбиттии сэрэнэн тутта. Итинник ырыаны мэлдьи истэ олоруохпун баҕарабын, көмүһүкчээн или көлүкэчээн. Маайыыс, эйигин көмүһүкчээн диэн ыҥырар буолуом. Уоһук кыыс харахтарыгар иэдэһэн даҕайда. Ой, инньэ эрэ диэмэ Уоһук. Оччоо көлүкэчээн буол, испэр көмүһүкчээн дии саныам. Кинилэр айылҕа дьикти көстүүтүгэр абылатан, иһийэн иһийэн олорбохтоотулар. Ырыых-ыраах субурҕа мырааннар арҕастара хайдах эрэ хараҥатыҥы күөҕүнэн көрө одуулаһа турарга дылылар. Уоһуктаахтан чугас соҕус иирэ талах хатыҥ чараҥ ардайдаах, өнньүөстэрдээх, элгээннэрдээх Лена кэтин арыыта саҕаланар. Кинилэртэн аҕыйах хаамыы көлүкэ оҕото сытар. Кинилэр айылҕа дьикти көстүүтүгэр абылатан, иһийэн олорбохтоотулар. Көр эрэ, көлүкэчээн, күөнэхтэр былдьасыһалларын. Күөгүлээбит киһи Кинилэр саҥата суох мундулар сэмсииллэрин өрө одууластылар. Иккиэннэрин харахтара, санаалара ити мундулар эрэ буолбакка, ханнык эрэ дириҥи ырааҕы көрө, тобула сатыыр курдуктар. Онтон Маайыс иирэлэр кыракый сэбирдэхтээх имигэс лабааларыгар иэдэһин даҕайан бигээн эрэр курдук салгыы ыллаата. Сирэмнэрдээх ини сирдэрбит сибэккиннэн ини чэлгийдэ. Кыыс сотору ыллыырын эмиэ тохтотто, онуоха симир дорҕооннор от-мас көлүкэ иҥэрэ охсубуттарын курдук тутатына иҥэн сүтэн хааллылар. Бүтүөр диэри ыллаарыый, Уоһук көрдөстө. Тыыным кылгас. Ыалдьа иликпин эбитэ буоллар. Хайа өрүммүт баттахтаах төбөтүн Маайыс иирэҕэ төҥкөттө, туус маҥан солко куоптатын саннылара биллэр-биллибэттик титирэстилэр. Уоһук, көлүкэчээн диэн ботугураабытынан кыыс диэки сыҕарыйда. Сарсыныгар Маайыс санаторийтан тахсан, бэс чагданы быһа охсон ааһаатын кытта, кини хараҕар саҥа куоластанан эрэр сэлиэһинэй бааһыната нэлэс гына түстэ. Кыыс уоһугун саныы биэрдэ, бу кини ыстарбыт сэлиэһинэйэ. Уоһук холкуоһун дьиэлэрэ, оол ол мырааннар анныларыгар хараарса бычыгыраспыттар. Буору бурҕатан таһаҕас таһар массыына сыыйтаран иһэрин Маайыс көрдө. Массыына суол оҕүллүүтүгэр кэлэн тохтоото. Кабинаттан биир киһи түстэ, массыына бара турда. Бүгүн эмиэ Уоһук кэлиэхтээх этэ. Арааһа ол кини буоллаҕа дуу? Ээ, кини эбит. Арай утары сүүрэн тиийэн моонньуттан кууһа түһүм. Кэбис. Баҕар кини урукку санаата уларыйан эрэрэ буолуо. Мин ама да ыарыһаҕым иһин киниэхэ наар аҥардастыы саба түһэ сырыттамый. Куоракка үөрэнэ сылдьан Уоһук биһиги дьиэбитигэр сылдьара. Миигин таптыыра. Баҕар билигин миигин тэҥнии саныа суоҕа. Уоһук кэлэн Маайыстыын сэргэстэһэ хааман иһэн, тохтоон сэлиэһинэй умнастарын туппахтаата. «Ханнык сэлиэһинэй Маайыс?» «Киһи сиирэ. Аатын ыйытабын ээ. Мин эн курдук агроном буолбатахпын». Маайыс бэл итинник кэпсэтэрэ кэрэтик иһиллэр. Кини кэнэн кэпсэтиитэ арыт өссө ордук киһини тардарга дылы, кууһан ылыаҕы баҕарыллар, тоҕо дьиктитэй. Уоһуктаах бааһынаны ааһан сыыры таҥнары түһэн, ходуһа устун хаамсан көлүкэҕэ тиийэн кэллилэр. Көлүкэ көй үгүс долгуннарынан үрүмэтийэ сытар. Күөрэгэйдэр ходуһа чэбдик салгыныгар уйдара ыллаан дьырылаһаллар. Үрүҥ күн кытархай эминньэхтэрин нэлэппит сибэккилэрэ хойуу от быыһыттан одуулаһаллар. Кинилэр күнү мыҥаһарга, күөрэгэйдэр түһэрэр көрдөрүн иһиллииргэ дылылар. Өтөр буола-буола махтанардыы хоҥкуннаһан ылаллар. «Ууга урут киир» диэтэ Маайыс. Былаачыйатын тостубакка олорон уоһукка Уол ууга сулбу харбаабытынан барда, «Сылааһыын!» диэмэхтээтэ. Кыыс синньигэс биилигэр диэри ууга киирэн туран баттаҕын суунна, күн уотугар көрдөрбөтөх түөһэ көхсө туналыйар. Онтон сынньана-сынньана көлүкэни кыйа харбаан истэҕинэ, эмискэ түөһэ аһыйда. Тураары гыммыт атаҕа сири булбата, чачайда. Уоһук Маайыс аттыгар биирдэ баар буола оҕуста, кыыһы харбаан ылла, чычааска таһааран көтөҕөн турбахтаата. «Хайа, Маайыс, куттаммытыҥ ааста дуо?» Кыыс саҥарбакка уолу моонньуттан ыксары куста. Уоһук кинини баттаҕын хойуу кыламаннарыгар саспыт хараҕын уураары гынан баран, нэһиилэ туттунна. Уол Маайыһы хонууга таһааран уурда. «Көлүкэчээниэм, куттаммытыҥ ааста дуо? Улаханнык куттанныҥ дуо?» диэн хатылаан ыйытта. «Туохтан улаханнык куттаныамый? Ама, хараҕыҥ ортотугар уга түһэриэҥ дуо?» Уоһук уураары гыммытыгар кыыс киэр хайыста. «Арай итиннэ өлбүт буолуум, аһыйыаҥ этэ дуу? Көлүкэчээниэм, тоҕо акаарытык тыллаһаҕын? Ыарыһах кыыс өлбүтэ, Маайыс ситэ эппэтэ. Кини куһаҕан буоллаҕына, уоһук кинини аһыйыаҕын биллэр даҕаны, Маайыс хоргуппуттуу тутунна үчүгэйкээн харахтарыттан уу таҕыста. «Мин акаарычааным, мөһүүрэчээниэм» диэн ботугуруу-ботугуруу уол үрүт-үөһэ кыыс сүүһүттэн уураан сыллаата. «Уоһук, эн миигин таптаабаккын» диэтэ Маайыс. Онтон салгыы киниэхэ ботугураата: «Оттон эн миэхэ билэҕиэн төһө күндүгүн? Мин эн этэриҥ курдук куорат быылыттан куотан, эйигин кытта тыаҕа тахсан эн үүннэрсибит бурдуккуттан түүтэх баайсыахпын баҕарбытым. Үтүөрдэхпинэ бурҕаа булгаахтырдыам, мин үөрэҕим эмиэ туһалыа. Атыттар курдук суот үлэтиттэн сэниириҥ үлэтин сэниириҥ буолаарай? Өскөтүн холкуоһуҥ үүнүүтэ үрдүк дохуоттанара үгүс буоллун? Үчүгэйи көрдөрөр сыыппаралары суруйар куһаҕан дуо? Баҕар билигин эн эрэ хайыырыҥ буолаарай? Уоһук Маайыһы көтөҕөн баран ходуһаны биир гына кэрийэ хаамыан, ханнык эрэ истиҥ тыллары этиэн баҕарда. Уоһук, эн миигин таптаабаккын быһалаах. Көрдөһүүм Маайысын дьиктиэмэ. Уоһуок, эн баҕар миигин аһынарыҥ эрэ күүһүттэн. Сотору эн тапталыҥ сойуо суоҕа дуо? Күлүкэчээниэм, олоххо биир эмэ нэгэй киһи баар буолла да атыттары эмиэ оннук тэҥниэ уохха наада. Уоһук уонна кинилэр кэпсэтиилэрин иһиллиирдии чуумпурбут көлүкэттэн хараҕын араарда. Кини этин-хаанын сылаанньыппыт минньигэс иэйиитин күүһүттэн Маайыһы кууһан ылла. Ньукуус Атырдьах ыйын саҥатынааҕы киэһэ, бурдук быһыытыгар киириллибитэ аҕыйах хонно. Оройуон кииниттэн агитбригада тахсан, «Саҥа олох» холкуоска кэнсиэр туруорда. Бүгүн чугастааҕы алаастарга үлэлээн эрэр буоланнар, Эдэр ыччат кэлбэхтээбит. Кэнсиэр кэнниттэн сотору буолаат, кулууптан тэйиччи, арыы хатыҥ саҕатынааҕы кырдалга тырахтарыыс Уйбаан Малаахай куолаһа эҥээрийдэ: «Ити аата кэрэхсэбиллээх оһуохай олохтонноҕо диэн кэбис» Уйбаан үҥкүү этэрин арай Ньукуус сөбүлээбэт. Кини хоп-хойуу лабаалардаах лаҕылаҕар хатыҥҥа өйөнөн туран, эмиэ бэлэстэтэрэ буолуо диир санаатыттан абаланан кэлэр. Уйбаан Малаахай төрөөбүт алааһын хоһуйарыгар колхуоһун бастыҥ дьонноро ахтыллан ааһаллара. Онуоха Өкүүчэ аата үтүөкэн үлэһитэ нарын, кэрэ бэйэтигэр тиийэ тиһиллэн, нарылаан туойуллара, оччоҕо уолаттар харахтарын кыыстан араарбаттара. Ньукуус Уйбааҥҥа ыстанан тиийэн эбэтэр ханна эмэ тоһуйан уолугар түһэн, аны Өкүүчэ туһунан үҥкүүгэ ахтар буоллаххына сэрэн диэн куттуон, дьулатыан баҕарара. Холкуос көнө көрсүө хоһуун уолун оннук холус сорунуутун ким сэрэйиэ баарай Ньукуус Уйбааны баһыйар куоластаах эбэтэр доҕотторуттан тугунан эмэ биллэр-көстөр ордуктаах буоллаҕа дуу. Кини күн тура-тура холкуоһугар өйдөөх, сатабыллаах үлэһит буолан, бар дьонугар ханнык эрэ умнуллубат үтүөнү оҥоруон баҕарара улааттар улаатан иһэр. Ол барыта ити үҥкүүлээбэккэ, доҕор кыттарын кытта кэпсэтэ турар дьэдьэн иҥнээх Өкүүчэттэн кини көстүбэт күүстээх сабыдыалыттан буолуо дуо? Уол бэлиэтии көрбүтэ, Өкүүчэ бэйэтигэр сөрү-сөп ханнык эрэ күндү таҥастан тигиллибит саҥа былааччыйалаах, онтуката кинини ордук кэрэтитэр. Кыыһы үгүс киһи хараҕа сөбүлүү көрөрүн Ньукуус билэрэ. Хата дьолго, Өкүүчэ сорох атын кыргыттар курдук уолаттарга оонньоон да куодарыспат, кимиэхэ эмэ чугасаһа да сатыыра биллибэт этэ. Оо, ким таайыай, кыыс сүрэҕэ кэнэҕэс кими талан туруоҕун. Кыыс оһуохайдаатаҕына, уол төһө да кыбыһыннар, хараҕын быһа симэн баран, кини аттынан киирэргэ быһаарынна. Оччоҕо бу киэһэ Ньукуус Өкүүчэ нарын илиитин тутан дьоллонуох этэ. Ньукуус Өкүүчэни оһуокайга киирээрэй диэн ыраахтан кэтэһэ саныы көһүтэн турда. Өкүүчэ үҥкүүлээбэтэ. Соҕотоҕун дьиэтин диэки күн кыһалҕата суох курдук көнөтүк туттан хаама турда. Кини хонуу үлэтигэр сылдьар. Ийэтэ ынах ыыр сиригэр өтөхтөөххө олорор. Чугас бөһүөлэк уһугунааҕы ыалга доҕор кыыһыгар Маайыстаахха хоноро буолуо диэн Ньукуус хомойо санаата. Соҕотоҕун хараҥаҕа хайдах эрэ үс биэрэстэлээх өтөхтөөххө бара туруой. Ол эрээри ыалга хонуон баҕарбатаҕына, баҕар, дьиэлии да туруон сөп. Бэл, ыкса билэр ыалга хонор, бэйэ дьиэтинээҕэр быдан астыга суох буолааччы. Ньукуус дьиэтигэр тэбиннэ. Дьонноро сыппыттара ырааттаҕа. Уһуктубаталлар ханнык диэн кини ааны хэрэнэн аһа сатаата да, ыксаабыта бэрт буолан тыаһатта быһыылаах. Ийэтин саҥата иһилиннэ: «Сынньаммакка түүннэри ханна сылдьаҕын? Аскын оһоххо уурбутум, аһаан утуй, сарсыарда эрдэ туран үлэҕэр барыаҥ дии» «Сөп, сөп, ийээ, аҕам саата ханнаный?» Ньукуус хараҥаҕа эркин харбыалаһан аҕатын икки уостаах саатын булбакка ыйытта: «Тоҕо наадыйдыҥ?» «Сарсыарда илдьэ барыам этэ, иэппэккэ көччөх кус мэнээк түһэр» Уоһукка уларсыбыта, үлэлии сылдьан онон-манан ииримэ, кус буолара Ньукуус кыһайбыт курдук сааны киһиэхэ уларса охсубуттарыттан иһигэр кыйаханна, халҕаны тыастаахтык быраҕан таһырдьа ыстанна. Түүннэри иһирдьэнэн-таһырдьанан хабыытаан хааллаҕыан, ити айылаах ханна ыстанна дии хаалла ийэтэ. Ньукуус күүлэҕэ тахсаат, мас көхөҕөйүнэн турар 24 саатын сулбу таһыйан ылла. Эчи, киһилээх-сүөһүлээх, кыыстаах сиргэ киһи саалаахпын диэн Чэҥкээйилиммэтигэр да сөп хаарбах саа. Кини аара Өкүүчэни тоһуйарга сананан, ыаллары кэтэҕинэн ыраах ойуурунан, өтөхтөөхтүүр суолга быһа түһээри, буута быстарынан сүүрдэ. Саатын дуома батарантааһын умнубутун дьэ өйдөөтө. Кинини кыйахыах айылаах талырдыыр. Ийэ-хара көлөһүнэ сарт түстэ. Үүт-үкчү итии баанньыктан тахсыбыт курдук. Уҥа өттүгэр намыһах сыырдаах обургу алааска тиийэн кэллэ. Тула уп-уһун умнастардаах оруос буһан, толору ас киирэн, куоластар сир диэки куоҕаспыттар. Уол оруоһу быһа охсон, ааһар суолга төттөрү-таары хааман уоскуйда, балачча кэтэстэ. Ньукуус санаатыгар өр күүтэргэ дылы гынна, онтон Маайыстаахха хонноҕо буолуо диэн төнүннэ. Төбөтүн төҥкөччү туттан иһэн, суол өҕүллүүтүгэр бурдук мэһэйдээн көрбөккө, Ньукуус арыычча Өкүүчэҕэ кэтиллэ сыста. Иккиэн уон утары көрсүһэ түстүлэр. Эмискэччитэ бэрдиттэн уол ыксаан, симиттэн хаалла. Тугу да иилэ хабан ылан саҥарыаҕын булбата, иэдэстэрэ, кулгаахтара ип-итии буоллулар. «Бурдук харабыллааччы буолбуккун дуу, Ньукуус?» «Суох. Ханна түүннэри сылдьаҕын?» Ньукуус туох да диэн хоруйдуоҕун булбата, хантан эмэ кэлэн иһэбин диэҕин былаана олох тохторго тиийэр. Кини баар-суох булгу өйүн киллэрэн утары ыйытан турда: «Аара чуумпуур сытарын көрбүтүҥ буолаарай?» «Суох, чуумпурбун түһэрбиппин, онтукабар төннөн испитим. Сарсыардааҥҥы кус көтүүтүн көһүтэн, иэппэккэ кус ытыам» сүрдээх сатабыллаахтык булан кэпсэтэ турарыттан Ньукуус бэйэтигэр махтана санаата. Түүннэри кустаан баран хаһан үлэлиигин? Биригэдьиириҥ булчутунан анаабыта дуу? Ньукуус кинилиин кэпсэтэ турарыттан, кини куолаһын истэриттэн үөрэ саныыр. Үҥкүүргэ бурдук быстарабын, сарсыарданан үлэһиттэр кэлиэхтэригэр диэри онно утуйа түһэн ылыам. Үлэлиир бириэмэбин куоттара иликпин, Көрөөр-истээр, биһиги атын биригээдэлэртэн хаалсыахпыт суоҕа, сакалааттаһыах даҕаны Туохпут сакалаатай, ол улахан кыайыы буолбатах, элбэҕи быстардаххына бэйэҕэр үчүгэй. Колхуоспут дьонугар эмиэ, баҕар эйиэхэ даҕаны мин быстарбыт бурдукпуттан тиксиэ. Сөпкө этэҕин, Ньукуус биирдэ Өкүүчэ санаатын иһинэн саҥарбытыттан эр ылан, «Өкүүчэ, аргыстаһыах, Хараҥа дии, мин дьиэҕэр» диэн эрдэҕинэ кыыс быһа түһэн: «Мин куттаммаппын, хайа уонна чуумпургун көрдөө» диэтэ. Ньукуус мааҕын албыннаан абыраммыта, оттон билигин ол иһин албын, сымыйа туох үтүөнү аҕалбыта баарай. «Хааллын, кэлээри ылыам, хараҥа хантан булаары, хата барыах. Арыалдьыта да суох дьиэбин булуом, Дьон көрүө, түүн буола-буола Аарааҥҥа диэри түүн ким сылдьыай? Эн курдук биир эмэ сааһыт Өкүүчэ уоһугар мичээр элэс гынан ааста быһыылаах. Өкүүчэ, эйигин? Эйигин кытта барыахпын баҕарбаппын, Ньукуус. Ити этииттэн Ньукуус төбөҕө оҕустарбыт курдук дөйөн турда. Миигин тэйитэр дии санаан эрдэҕинэ Өкүүчэ эргиллэн дьиэтин диэки бара турда. Бу кэриэтин Ньукуус сыырга тахсан, тииттэр күлүктэригэр саһан, Өкүүчэ алааһа ортотунан хааман эрэрин батыһа көрөн турбута буоллар Кинини астына көрбүтүттэн үөрүө уонна, бука, баҕа санаатын түһээн көрүө этэ. Ньукуус таалан турбахтыы түһэн баран, дьиэтин диэки сукуҥнуу турда. Кини хараастыбыт хараҕар Уйбаан Малаахай, онтон да атын уолаттар кинини хаадьылыыр сирэйдэрэ көстөн аастылар. Кини хаппыт лабаалары ылан тоһута тутан истэ. Ньукуус утуйа сатаата да уута көтөн хаалла. Кини төрөппүттэрэ Өкүүчэ дьонунуун ыаллыы олорбуттара. Күн уота харааччы сиэбит сыгынньах этиттэн, тураах тарбаҕын курдук хатырбыт атахтарыттан кыбыстар диэни өйдөөбөт. Чэҥэччи көрбүт харахтардаах этиргэн кыысчаан ол Өкүүчэ этэ дуо? Ньукуус эрбэйбит баттаҕыттан ыарыылаахтык тардыалаан баран куоттаҕына батыһан көрөн хаалааччы. Ол кини этэ. Кинилэр оскуолаҕа киирэн ону-маны өйдүүр буолан иһэн аҕаларын сэриигэ атаарбыттара. Өкүүчэ аҕата арыы саһыл хааннаах үскэл киһи күүстээх илиитинэн Ньукуустаах Өкүүчэни көтөҕөн туран эр-биир һыллаабыта, уураабыта. Сотору кыыс аҕата өлбүт сураҕа иһиллибитэ. Онтон ыла Ньукуус Өкүүчэҕэ сыһыанын тосту уларыппыта. Кини тоҕоостоох түбэлтэ көһүннэр эрэ ыар кутурҕаҥҥа ылларбыт Өкүүчэҕэ араастаан көмөлөһө сатыыра. Бэл, үһүскэ үөрэнэ сылдьан, күһүнүн массыына тохпут бурдугун куолаһын итигэстээн киэһэ дьиэлэригэр баралларыгар сылайбыт Өкүүчэ кууллаах бурдугун Ньукуус былдьаабыта буолан бөһүөлэккэ тириэрдэн эрэ баран биэрэрэ. Ону Өкүүчэ билигин өйдүүрэ буолуо дуо? Бэһискэ-сэттискэ үөрэнэ сылдьан, Ньукуус бултаабыт куһуттан, куобаҕыттан, туулаабыт балыгыттан аҕалара аҕалара суох тулаайахсыйбыт Өкүүчэлээххэ өлүүлээн бэрсэрэ. Ньукуустаах сэттиһи бүтэрэн баран, оччотооҕуга оройуоннарыгар орто оскуола суоҕуттан уонна хас да сыл субуруччу холкуостарын үүнүүтэ мөлтөөн салгыы үөрэммэтэхтэрэ. Кинилэр улаатан истэхтэрин аайы улам тэйсэн, килбигийсэн испиттэрэ. Дьигэ Ньукуус санаата ордук чугаһаан Өкүүчэни күндүтүк көрөр буолбута. Оттон кыыс өйүгэр-санаатыгар, сүрэҕэр ханнык санаа, иэйии кистэнэ сылдьара буолла. Атырдьах ыйын күннэрэ үлэ ухханыгар биллибэккэ суһаллык ааһан истилэр. Ньукуус бэҕэһээ Харыйалаах бааһынатын бүтэрэн бүгүн Өтөхтөөххө быстара киирдэ. Күөл уҥуор сыһыыта холкуос ыанар ынаҕын сайылыга. Ыанньыксыттар дьиэлэрэ тумулга саһан олороллор. Сарсыардаттан ыла тыалырда, ол эрээри өргө диэри халлаан иэнэ күөҕүнэн көрөн турда. Арай бастакы омурҕан ааһыыта муус түннүк саҕа былыттар саҕахха көһүннүлэр. Кинилэр сотору ыанньыйан бардылар. Ньукуус бурдук быстарар аттара сөрүүн буолан хаамаллара-сиимэллэрэ суһалсыйда. Массыына биир кэм тохтообокко тардьыгыныыр, бурдук баайааччы кыргыттар соһулуоннары тыал охтортоон айдаарсаллар. Киэһэ түөртүүр саҕана тыал улам астан, былыттар будьурхай сарбынньахтара силбэһэн, бэйэлэрэ чарааһаан, иинээн сүтэн бардылар. Ол уҥуор ынах хомуйан эрэллэр. Кыра оҕолору кытта маҥан таҥастаах кыыс сайдыыр саҥата салгын хоту кэлэн Ньукуус кулгааҕар кэрэтик охсуллар. Ол кини Өкүүчэ буолуо, ийэтэ эмкэ киирбитин солбуйар сурахтааҕа. Ынахтар хотоҕостуу субуллан далларыгар чугаһаабыттар. Ньукуус дириҥник үөһэ тыынан ылла. Ыкса киэһэ үлэһиттэр чугастааҕы ыалларга ыанньыксыттар дьиэлэригэр хоно таҕыстылар. Кинилэр тахсыыларыгар ыанньыксыттар киэһээҥҥи ыамнарын ыан бүтэрэн эрэллэр эбит. Ыанан бүппүт ынахтар бараары дал аан аһылларын кэтэһэн чуоҕуспуттарын Ньукуус сиэрдийэ бүтэйгэ өйөнөн көрөн турда. Киниттэн чугас саадьаҕай хомуолайы такыр муостаах, туоһахталаах хара тыһаҕас салаан ньалҕаарытар. Өкүүчэ иһэр, илиитигэр икки биэдэрэ үүттээх. Үүтүн аҕаларыгар баран көмөлөстөрбүн диэн санаа Ньукуус өйүгэр күлүм гынан ааста. Кини ынахтары одуулуу турар курдук да буоллар, хараҕын кырыытынан Өкүүчэни көрөр. Билигин кини таһынан ааһыахтаах. Чугаһаан кэллэ. Ньукуус туттуна соҕус мичээрдээтэ. Өкүүчэ көрбөтөх курдук үүтүм дьалкыйаары гынна диэбиттии биэдэрэтин диэки төҥкөйөн ааһа турда. Мичээрдиэхтээҕэр кыыһырбыттыы туттан, туттан аастаҕа ити. Итиччэтигэр дьыала мөлтөх, ити аата сөбүлээбит эбит буоллаҕа. Хайа муҥун сүрэх бааһа гына сылдьыамый, сатаатар, сөбүлүүрүн биллэрбин кэтэһэн, эрэйдэнэрбин эрэмньинэн мүлүрүтэн сылдьыам этэ. Кэбис, бүгүн иккиттэн биирин быһаарыахха диэн түмүккэ кэллэ Ньукуус. Ыанньыксыттар ынахтарын ыан, үүттэрин эрийэн, эппэрээтэрдэрин, биэдэрэлэрин, ыаҕастарын сууйан-сотон бүтэрэннэр чэйдээһин саҕаланна. Ньукуус атын үлэһиттэрдиин Түмэппий оҕонньордоох остуолларыгар түбэстэ. Онно Өкүүчэ эмиэ баар. Үлэ дьонун саҥалара-иҥэлэрэ, кэпсэтэллэрэ аһыы олорон киирээччи. Ол сиэринэн кэпсэтии-ипсэтии бу да сырыыга элбээтэ. Чанчыктара аастыйбыт Түмэппий оҕонньор, атын да дьон Ньукууһу үлэҕэ кыайыылаах-хотуулаах, сүрэхтээх-бэлэстээх хоһуун диэн хайҕаан ааһаллар. Өкүүчэ истэригэр хайгыылларыттан Ньукуус үөрэ саныыр, дьон үчүгэйдик саныыр киһитэ куһаҕан буолбат. Отчуттар аһаан баран уруккуга курдук ыскылаата буола сылдьыбыт улахан ампаарга утуйа таҕыстылар. Күннээҕи күүстээх үлэттэн сылаарҕаабыт буолан, кинилэр сотору утуйан муннулара тыаһаан барда. Ньукуус эмиэ хараҕын симэн, ким хайынна утуйбута буола сытта, туой санаата иккиттэн биирин быһаарбыт киһи, билиниэххэ диэн түмүккэ кэлэн муҥурданар. Кини түүн үөһэ быдан ааһыар диэри эрэйдэннэ быһыылаах. Онтон утуйар таҥаһыттан оронон таҥаһын барытын таҥынна, атаҕар турда, дьон уһуктуо, аны быччаччы көрүһэталлара буолуо. «Доҕоор, бу айылаах туттан-хаптан, салҕаластаан ханналаатыҥ?» диэхтэрэ диэн Ньукуус сүрэҕэ айаҕар. Кини халҕаны сэрэниин-сэрэнэн аһан таһырдьа таҕыста. Түүҥҥү айылҕа Ньукуус туттунарын-хамсанарын кэтэһэн, дьиктиргээн, ылы-чып барбыкка дылы. Кини чугастааҕы ойуур саҕатын кэрийэ хаамта. Сиик түспүт ото-маһа уолу мэһэйдээмээри иһийбит, кинини аһыналларын биллэрэр кыахтара суоҕуттан мунчаарбыт курдуктар. Ньукуус билигин хайыан сөбүй? Утуйуон иһин уута кэлбэтэ чахчы. Сытан эрэн муҥнаныахтааҕар, санааны аралдьыта, ыраас салгыҥҥа сылдьыбыт быдан ордук. Оо, мэйиигэр санааҕар иҥмит, сүрэххэр быаргар сөҥмүт истиҥ, имэҥнээх иэйиигиттэн төһө да босхолонуоххун баҕарбытыҥ иһин, күүһүҥ-кыаҕыҥ кыайбат буоллаҕа. Ыанньыксыттар тураллара чугаһаата, түүҥҥү маныыһыт ынахтары сайдыыр саҥата ыраах дуораһыйар. Ньукуус Өкүүчэ сытар түннүгүн аннынааҕы бүтэйгэ өйөнөн турда. Бу туран дьон уһуктуор, тулалыы налыйбыт чуумпу уйгуруор диэри таптал ырыатын чикиһитиэн баҕарда. Турбахтыы түһэн баран түннүк диэки хайыста. Түннүк сабыытын аһан Өкүүчэ Кини арылчы көрбүт өйдөөх харахтара тугу да быһаарбатахтыы ыйытардыы көрөллөр. Ньукуус уолуйан хаалла, Өкүүчэҕэ чугаһаата уонна кини диэки көрбөккө туран ыган-ыган «Өкүүчэ, хоргутума, кыыһырыма, мин» диэт бөтөн хаалла. Бар, хайдах буола сылдьаҕын, утуй, сынньан, диэтэ Өкүүчэ. Киһи маннык диэн сатаан быһаарбат куолаһынан. Эйэҕэс соҕустук эттэ быһыылаах да, бар диэн тыл баар буолан, кыыс намыын куолаһа хатыыланан иһилиннэ. Абааһы көрөр буоллаххына, мин бардым. Сарсын мин оннубар бурдук быстараар, диэт Ньукуус төттөрү хайыста уонна холкуоһун бөһүөлэгин диэки тэбиннэ. Чугас ойуур саҕатыгар тиийэн бытаарда. Кини хааман истэҕинэ араас санаалар төбөтүгэр эймэнэллэр. Арай сарсыарда доҕотторум уһуктубуттара, үлэлэригэр бараары хомуммуттара, киһилэрэ суох. Кинилэр туох диэхтэрэй? Ньукуус кулгааҕар Өкүүчэ, утуй сынньан диэбитэ иһиллэргэ дылы гынна. Ити этии нарын-намчы куолаһынан киниэхэ үтүөнү баҕаран этиллибитин курдук өйдөнөн кэллэ. Итинтэн чэпчээбит, сэргэхсийбит курдук буолла. Сарсыарда үлэһиттэр тумулу ааһа түһээт, ыраахтан Ньукуус бурдугун быстара сылдьарын көрөн соһуйдулар. Ньукуус бааһына уҥуоргу саҕатынан кыртаран үөс диэки киириитигэр күөл уҥуоругар кыыс ыаҕастардаах киирэн эрэрин, онтон ферма ыала уу баһар далаһаларын тумсугар турарын көрдө. Кыыс ыаҕастарыгар толору уу кутан далаһаҕа турда. Кини бүк түһэн олорон кыра оҕо курдук ыаҕастаах уутун күөх от умнаһынан оймуур, өтөр-өтөр күөл уҥуор бурдук хаххалаан бааһына өҕүллүүтүгэр сүтэ-сүтэ көстөн кэлэр Ньукууһу одуулуур. Кыыс чугас тыы турарын көрдө. Түмэппий оҕонньор тууларын көрө таарыйа күнүс тыынан күөл уҥуор тахса сылдьыбыт киһи, таарыччы сүөгэй дии санаат, кыыс бэйэтиттэн бэйэтэ кыбыстыбыттыы иэдэһэ итийбэхтээтэ. Ньукуус бааһынаны иккистээн эргийэн кэлиитигэр кыыс эмиэ далаһа тумсугар олорор эбит. Миигин ким уһуун-уһуннук одуулууруй Арааһа, Өкүүчэ быһыылаах. Ньукуус хайдах эрэ ыллыах санаата кэллэ. Аҕа таптала, ый быыһа хараҥа, алааһым саҕатынааҕы сырыынньа сыыр үрдэ, өлбүт дьон эмэҕирбит уҥуохтара күөрэ-лаҥкы түспүттэр. Дьон көмүллүбүт сириттэн бэл күнүһүн дьиксинэр бэйэм ити киһи куйахата күүрүөх көстүүтүттэн кумаардаабакка да, күтүр улахан хоппо саҕа сымара тааһы быластыы кууһан, умса түһэн, икки хараҕым уутунан бу сууна сыттаҕым. Аарыма таас анныгар мин оҕом, мин күнүм-ыйым. Тыыны-быары ыгыахха айылаах сир-дойду лүҥкүрэ ыһаабыта тугун сүрэй Чуумпутуон, чуумпутун, көтөр-сүүрэр бүтүннүүтэ аҕыбарбыт. Арай мин ынчыгым, сыналҕаным иччилээхтик дуораннанар: «Оо, оҕом күнүм сыыһа» Бу тыллары хараҕым уутунан, тыҥырахпынан сымара тааска быһа сатыыбын, тыҥырахтарым быыстарыттан кыа хаан сүүрэр. Мин тапталым оҕобун тууйбута муҥа дуо, оҕоҕо наһаа мэҥийэр аньыылаах-харалаах буолуо дуо, төһө да ылларбытым иһин оҕобун тараҥнатар, буорту гынар санаам суоҕа. Төһө да таптыыбын да, соччоннон бэйэбиттэн бэрт, 10 төгүл ордук киһи буолуон баҕарарым. Таптыырбын ким баалыай Холбоһон баран 5 сыл устата кэргэним оҕоломмотоҕо. Маҥнай утаа оҕо-уруу туһунан уһуну-киэҥи толкуйдуу барбат этибит. Ол эрээри бэрт сотору билбиппит: ыал олоҕун, тапталын оҕо ситэрэрин, киэргэтэрин кырытыннарбатын. 5 сыл устата ыйтан ый баранарын күүтэрим Хаһан Балбаарам оҕолонуохпут диирин кэтэһэрим, кэнникинэн саҥа таһааран ыйытыахпын да туттунарым. Балбаарам эмиэ эрэйдэнэр быһыылааҕа. Оччоҕо даҕаны билигин даҕаны колхуоспар мас ууһунан үлэлиирим. Уһана, дьиэ тута туран сылдьарым былаһын тухары өйүм-санаам оҕоломмут, аҕа диэн ааттаммыт киһи диэҥҥэ кэлэн түмүллэ турара. Арай уолланыым, улааттын, ыал буоллун, мин киниэхэ чугаһынан суох улахан үчүгэй диэни тутан биэриэм этэ. Итинник ол-бу санааларга охсулла аралдьыйа туран хаста да атахпын тэҥнии сыспытым. Дууһам төһө үлүгэр ыалдьыбытын хайдах сатаан толору эмтиэмий? Бэйэтэ этинэн-хаанынан билбит эрэ киһи өйдүө. «Охоноос, биһиги арааһа оҕолонорбут буолуо» диэбитэ биир киэһэ Балбаарам, ороммуттан сылбайан туран Балбаарабын көтөҕөн ылбытым. «Өскөтүн оҕолоннохпутуна эйигин таҥара оҥостуом, билиҥҥибитин курдук киҥэр-хаҥыр саҥарсыахпыт суоҕа». Итинтэн ыла хас түүн аайы имэрийэрим, саҥа үөскээн эрэр оҕобун кытта кэпсэтэрим. Аны сааһыран баран төрүүбүн диэн Балбаарам ол-бу буолан хаалыа, арыт эмиэ муҥатыйан ыларым, ол эрээри оҕолонуохха эбэтэр «Кэбис, аньыыны санаамыым». Алтынньыга биһиги уолламмыппыт, эһэтин аатынан Мэхээс дэппитим. Сорохтор аҕа оҕоҕо кыһылар даҕаны кыһаллыбат дииллэр. Баҕар, буолуо, оттон миэнэ төрүү илигиттэн төрөөбүт маҥнайгы күнүттэн ыла Мин дууһабар күн буолан тыкпыта. Үс ыйданан киһини билэр, сааскы күн курдук күлэр-үөрэр буолан испитэ. Күммүт киниттэн тахсара. Мин төһө да маннык ыллардарбын, оҕобун солуута суох атаахтатар, тараҥнатар санаам суоҕа. Ким оҕотун таптаабат, кэскилин санаабат, бэйэтин иннин сарбынар, ол оҕону кэдэрги кэмэлдьилиир, түктэри төлкөлүүр. Мин оҕолоохпун, мин дууһам өйдүүр өйүм, саныыр санаам сири-дойдуну барыта ырааһырбыта, сырдаабыта. Оҕом хойутун да миигиттэн кыбыстымыан, көмүс тарбахтаах бастыҥ уу саҕалаахпын диэн киэн туттуон баҕарбытым. Ыаллар оҕолоро дьаҥнаабытын иһиттэхпинэ, дьик саныыр буолтум. Аны мин оҕом ыалдьан сүтэн хаалыа, куттанарым хоту буолбута. Күнүм оҕото бу сымара тааска баттатан сытаахтаатаҕа. Оо, оҕом оннугар бэйэм да умса түспэт буоллаҕым. Бай, бу тугуй? Иин иһиттэн оҕом ытыыр саҥата охсулунна, сатаатар өргө диэри ытаа эрэ, бэл тыыннаах эрдэҕинэ ытыыра күндү этэ, ытаа, билигин таһаарыам. Бэйэбинээҕэр уон төгүл улахан сымара тааһы хааннаах ытыспынан эт түөспүнэн сыҕарыта сатыыбын, куҥ курдукпун. Ол сыттахпына оҕом ытыыра ордук күөдьүйэ улаатарга дылы. Ол аайы эмискэ ханнык эрэ сүүрээн, сүһүөх-сүһүөхтэрбинэн дьырылаан киирэн барда, тымыр-тымырдарым чаачар саа киирсиини тыҥаан кэллилэр. Сымара тааһы көтөҕөн ылан киэр эһэбин, оҕом тыыннаах, оҕом ытыыр. Дьиҥнээхтии уһуктан кэлэбин, муҥара суох үрдүк үөрүү, уолум илэ ытыыр. Оо, истиэххэ кэрэтиэн! Балбаара, Балбаарыска хотуоһаччый, уһугун эрэ, уһугун даа, оҕобутун ыл, эмтэр эрэ Василий Гольдеров Күнүү Өбүгэлэрбинии эттэхпинэ Маайабынаан бииргэ аал уоту оттубуппут, алаһа дьиэлэммиппит уон төгүрүк сылын томточчу туолара чугаһаата. Бу усталаах туоратыгар аһаҕастык эттэххэ, ханна барыай, дуона суохтан үксүгэр атаахтаһан диэххэ сөп, биирдэ эмэ киҥир-хаҥыр саҥарсан ылбыппыт. Онтукабыт дьолго, билиҥҥитэ биир түүнү уҥуордуу илик. Сарсыарда күнүс эбэтэр киэһэлик тыл-тылга киирсибэтэххэ, хоргутустахха, син биир нөҥүө сарсыарда холкутуйан, эйэлэһэн турабыт. Мин санаабар Маайабын кытта арай күнүү эрэ күүскэ адаарытыан, араартыан сөп. Ол хата билиҥҥитэ биһигини тумна сылдьар буолан абыраата. Адьас кыларыйан турар кырдьыгынан эттэххэ, бу ааспыт кэм былаһыгар биирдэ эрэ күнүүлээн турабын. Онтукам да дьиибэ баҕайы, күнүү дуу, туох баҕайы дуу. Бачча аһаҕастык кэпсиирдии оҥостунан баран Аны кэлэн тугу кистиэмий, мин бэрт быыкаайытык эмэтик даҕаны уһаты-туораты тутуннахпына Маайам миигин күн сырдыгыттан матарыах буолар. Билиҥҥитэ онтон дьулайа барбаппын, хата испэр үөрэбин, Маайам таптала күүстээх эбит ээ диэн. Ол түөрт оҕо аҕатын кырдьыга баара дьууктаан кэбиспэтэр да, үйэ-саас тухары кэлэйиэ, сиргэниэ, Оттон мин чааспын эттэххэ, өскөтүн атын киһини аттыгар чугаһаттын? Суох, кэбис, итинник саныахпын да дьулайабын. Биэрэ доҕоттоор, мин бу дойҕохтуурбун дуоннаахха уурбакка олордоххут, хайдах күнүүлээбиппин эрэ билиэххитин баҕараргыт чахчы. Киһи диэн итинник, кыыс, уол, эр, ойох кистэлэҥин билэрин сөбүлүүр. Чэ, өһүргэнимэҥ дуу, Киһи киһиттэн өппөт дии санаан, ити бэйэбинэн охсон этэбин. Баҕар, таптыыр поэтым эппитинии, сыарҕалаах ат саҕа сыыһан да кэбистэххэ боруок суох. Киһи мэлдьи табаны эрэ саҥарарга айыллыбатах быһыылаах. Ол бастакы уонна тиһэх буоллун. Бу илиибэр тутан турар илдьирийбит, самаммыт, силиминэн абырахтаммыт сурук көмөтүнэн күн бүгүҥҥү курдук өйдүүбүн. Бу Маайам сэмнэх курдук тырыта тыыппытын хомуйан хайдах күнүүлээбиппин бэйэм да дьиктиргээммин, кэнэҕэс аахтахпына туох дии саныыр эбиппин диэн кистээн ууран кэбиспиппин бэҕэһээ бөхпүн хасыһа сылдьан булан ыллым. Күнүү киһи өйүн-санаатын өлбөөдүтэрин, сүрэҕин сүлүһүннүүрүн билэ таарыйа эһиэхэ ааҕан биэриим дуу? Суругум саҕаланыытыгар «Маайа, диэт, күтүр улахан күүһүрдүү бэлиэтин туруорбуппун. Мин туспар аптаах кэриэтэ дьикти, намыын аат этэ, эбээт. Маайа диэн. Бу аатым иннигэр туттубут эгэлгэ эпитеттэрим күлүктэрэ да көстүбэт. Мантан аллараа түҥкүр-таҥкыр түһэрэн суруйан батыгыраппыппын. Сорох тылларын барбах көстөр буукубаларынан, сорох тылларын адаарытан, сорохторун суонунан, быһатын эттэххэ, өйүм-санаам быыппастыбытын туоһулуур гына. Туһугар бу буукубаларынан суруллубут киһи дууһатын оонньооһунун көрдөрөр музыка нуотатын кэриэтэ сурук-бичик. Мантан аллараа халы-мааргы сурукпун хайдах баарынан ааҕабын. Бэйэм өссө даҕаны суругум туһунан силигин ситэрэн чуолкайдаан биэрэ илик эбиппин. Бу оройуон киинигэр мунньахха киирэ сылдьан кэмим эбит. Бу иннигэр бэрт кыратык даҕаны уорбалыы, күнүүлүү санаабыппын өйдөөбөппүн. Кини ырааһыгар ол курдук бүк эрэнэрим. Күнүс остолобуойга бара сылдьан олус хомолтолоох сураҕы иһиттим. Били биһиги холкуоспутугар хомуурга үлэлээбит дьон куораттаан иһэн ардахха хаайтаран манна өрөөбүттэр. Били өрүс пароходствотын обургу үлэһитин уола диэччигит, маҕаһыыҥҥа киирэн хаалтыстары сойботобун диэн харатыттан харбаппыт. Айаҕалыы сатаан эттэххэ, баҕар арыгылаатын, үөҕүстүн, охсустун, оттон уоруу киһи кулгааҕар харҕарбаппат. Итинник эдэр киһини ол хаалтыһыттан ыйаан кэбиһиэххэ сөп. Кини ыйанарыгар мин күлэ-үөрэ туруом этэ. Ааспытын кэннэ санаатахха ынырык да тыллары туттубуппун. Оччоҕо даҕаны, билигин даҕаны бэл үөнү да өлөрөрү аһынабын, туттунабын ээ. Кыахтаах ыал оҕото эрээри тотурҕаан итинник сиэри таһынан кэбилэммитин санааммын наһаа абытыйдаҕым ини. Маайа, эн ити Чолоппоойу кытта мин суохпар ааспыт субуотаҕа охтон түһүөххэр диэри үҥкүүлээтэҕиҥ. Кини уһун илиитэ эн таҥаскын таарыйдаҕа, эн илиигиттэн туттаҕа. Бэл мин баарбар оботтоох хараҕын эйигиттэн араарбат этэ. Өссө маанымсыйан күндү былааччыйаҕын кэтэ сырыттаҕыҥ. Сиргэнэбин эйигиттэн. Субу баардыы өйдүүбүн, суруйа олордохпуна уоттаах тапталым отой умуллубут курдуга. Сол түгэҥҥэ аттыбар арай эйэргии турдун, оччоҕо даҕаны кини мууһурбут да сүрэҕи уулларыах курдук алыптаах көрүүтүттэн долгуйуохпун, кофтатын ыраахха диэри үппүт сылаас, сымнаҕас түөһүгэр сыста түһүөхпүн өйүм хоппото. Маайа, өскөтүн эн уоруйаҕы кытта үҥкүүлээбит буоллаххына, бырастыы гынарбар ааттас. Итиэннэ кэлбит-барбыт ыттары кытта үҥкүүлээмэ. Онуоха андаҕай Итинэн суругум түмүктэммит. Судургутук «Охоноос» эрэ диэн илии баттаабыппын. Урут кэмчилээбэккэ туттар «Чыычааҕым сыыһа, аҕынным, уруубун, сыллыыбын, кууһабын, көтөҕөбүн, таҥыннарабын» эҥин диэн эбиилик тылларым эгэ кэлиэхтэрэ дуо? Итиччэ көхсө быара кыараан олорор киһиэхэ бэл холбоспут бастакы ыйдарбыт саҕана аанньал курдук санаһар эрдэххэ үҥкүүлээтэҕэ буолуо диэн аараттан балыйан күнүүлээһин ити дьулаан суругу суруйтарбыт. Төһө да холдьоҕо сатаатарбын күнүүлүөх санаа мин өйбөр, сүрэхпэр уйа туттубут быһыылааҕа. Баҕарбатарбыт даҕаны арыт кэлэтэр, саарбахтатар, төрүөт эрэ көһүннэр сонно тута аҕыс айдааны тардарга бэлэм. Тапталбыт дьиҥнээх күнүүлээһинтэн быыһаатын. Кыһамньы. Кэпсээн кэбис, истэбин, диэтэ саас ортолоох, тиэрбэс курдугунан эриличчи көрбүт харахтаах, туруору бэскилээх Семен Митрофанович итиэннэ Кеша кэпсииригэр бөрүкү кыһаммат быһыытынан массыыҥкаҕа бэчээттэммит кумааҕылары ачыкытыгар чугаһатан бэрт кичэллээхтик ааҕа-ааҕа илии баттаталыыр. Кеша саҥата суох тахсан хаалаары санатылаан баран туттунна: «Хайа, доҕоор, истэбин ээ, Кулгааҕым иллэҥ, Семен Митрофанович эмиэ кини диэки хайыспакка олорон эттэ: «Кеша бүгүн сарсыарда эрдэ уһуктан, бу дириэктэргэ бэйэтин туһунан олоччу кэпсээн биэриэх, көрдөһүөх буолан бэлэмнэммит тыллары өйүттэн көтөн хааллылар. Үлэ көрдөһөбүн», Кеша аатыра харда саҥарда. «Төһө үөрэхтээххин?» «Орто диэххэ сөп». Дириэктэр Кешаны тургутардыы одуулаан ылла. Уол таҥаһа-саба боростуой, кубарыйбыт телегрейкалаах, өтүүгү туппат түрүкүө ыстааннаах, аргыһыт эбэтэр баппат иҥмэт буолан үлэттэн үүрүлүннэҕэ. Туох үлэҕэ наадыйаҕын? Үлэ эрэ буоллун. Ол иһин да таайбыт курдук, таах көрдөһөн. Кеша кири-куру туттан быраһайдаспакка эрэ аана сэниэтэ суохтук сабан тахсан барда. Уол сирэйэ-хараҕа көрсүө, улаханнык хараастыбыт. Семен Митрофанович тугу эрэ өйдүү биэрдэ. Кеша олорбут лоппоһугар кинигэтин умнубут. Ылан көрбүтэ Чехов. Баалыста билигин сылдьыбыт табаарыһы төнүннэр эрэ, Семен Митрофанович аантан быган туран секретарь кыыстан көрдөстө. Секретарь ыҥырбытыгар кинигэтин хаалларбытын Кеша дьэ өйдөөтө. Киирбитэ дириэктэр кини кинигэтин арыйталаан көрө олорор. Доҕоор, олор эрэ, сиһилии сэһэргээ, хантан сылдьаҕын, ханна үлэлээбиккиний? Хайа оройуонун, ханнык техникуму бүтэрээри сылдьан ыалдьан балыыһаҕа сыппытын, тыҥатыгар икки өттүнэн салгын ыларын, кыһынын дойдутугар кыайан барбатын, онно чугас аймаҕа да суоҕун, куоракка үлэ көһүннэҕинэ кэнники үөрэҕин салгыы санаалааҕын Кеша кэпсээтэ. Ыарыһах эбиккин дии. Кеша кубарыйа түстэ. Ити аата кини көрдөһүүтэ күдэҥҥэ көтүөхтээх. Ыарыһах киһиэхэ сөптөөх үлэ билигин суох. Дьиҥэ, ыарыһах киһини үлэҕэ ылан боҕуу гыныахтарын баҕарбаттар, аны ыалдьын үлэни атаахтыа. Ханна бааргын устудьуоннарга тахсан итинник күүтэ түс. Дириэктэр хайа эрэ тэрилтэни кытта холботон түлөпүөнүнэн кэпсэтэ хаалла. Күүтэн тыҥаан олорор дьон дириэктэргэ киирэн туох эрэ күндүнү бэлэхтэппит курдук сирэйдэрэ сымнаан, сырдаан, чэпчэкитик үктэнэн тахсаллар. Дириэктэр хаттаан ыҥыртарарын күүтэ олорон Кеша иһигэр дэлби кыйаханна, кининнэн күлүү-элэк оҥостор курдуктар. Биир чаас ааһан эрдэҕинэ дириэктэр хоһуттан тахсан кэллэ. «Хайа?» дии түстэ Кеша. «Барыахха. Ханна?» «Дьиэбитигэр». Тиэргэҥҥэ кинилэри Победа көһүтэн турар эбит, хас да уулуссаны быһыта көтөн Семен Митрофановичтаах дьиэлэригэр тиийдилэр. Дьиэҕэ киирдилэр. Аан хоско утары истиэнэтигэр ыйаммыт күтүр улахан сиэркилэ кинилэри көрүстэ. Кеша санаатыгар туох ханнык инньэ миэхэ көһүн, тас дьүһүҥҥүттэн, таҥаскыттан быһаарыам, биһиэхэ төһө күндү ыалдьыт кэлбиккин диир курдук сиэркилэ. Бу хоско астыыллар-аһыыллар эбит. Аһаҕас аанынан ортоку хоско пианино, күндү көбүөрдэр көстөллөр. Ол анараа өттүгэр эмиэ ааннанар. Кеша куоракка 4 сыл кэриҥэ үөрэннэ да, ыалга сылдьа илик. Дьон барыта маннык дэлэйдик олороллорун курдук санаата. Арай кини эрэ, ыарыһах буруйугар дуу, саатар хоһо үлэтэ суох. Икки эмдэ-сэмдэй кыыс оҕо хостон тахсан аҕаларыгар хатааста түстүлэр. Бэйэ-бэйэлэрин үҥсэллэр, биирдэстэрэ биирдэстэриттэн ордук буола сатыыр. Үс оҕом оскуолаҕа, ийэбит быраас, Семен Митрофанович билсэр киһитин өр буолан баран көрсүбүт курдук биир-биир быһааран биэрэр. Хайаларын аймаҕа эбитэ буолла сүүрбэччэлээх кыыс ас бэлэмнээтэ, аһаатылар, үчүгэй да миин, Кеша балыыһаттан тахсыаҕыттан миини иһэ илигэ. Семен Митрофанович үлэтигэр бараары турдаҕына үрдүк уҥуохтаах, тииҥ тириитэ уһун сонноох нуучча дьахтара киирэн кэлээт, дьиэлээх киһи быһыытынан таҥаһын сыгынньахтаммытынан барда. Кешалыын дорооболосто, Күндү мал-сал ортотугар ордук ииммит-хаппыт курдук буолан олорбут Кеша мааны таҥастаах нарын сэбэрэлээх дьахтар баарыттан эбии түппэҕирэргэ дылы гынна. Валя, бу Кеша балыыһаттан тахсыбыт, билигин үлэтэ суох, устудьуоннарга хонуктуу сылдьар. Дириэктэр хаһааҥҥыттан эмэ билэр оҕотун билиһиннэрэрдии бэрт амарахтык саҥарар. Тоҕо дакылааттыыр баҕайыный, билигин ойоҕо миигиттэн сиргинэн бырдаччы туттуо, дии санаата Кеша. Тэрилтэлэри кытта эмиэ кэпсэтиэм, күүт манна, сынньан диэн баран үлэтигэр барда. Валентина Сергеевна поликлиникаҕа үлэлиир эбит. Бүгүн сарсыарда үлэлээн бүппүт. Кини Кешаны аһыммыт курдук көрөр-истэр, быһыта-орута ыйыталаһар, хаһан ыалдьыбытын, тугунан эмтээбиттэрин, ханна дойдулааҕын. Ити гынан баран иһигэр сиргэнэрэ буолуо, таһа эрэ элэккэй. Кеша балыыһаттан тахсан эрэйдэниэҕиттэн ыла туох барыта киниэхэ албын-көлдьүн буолан өйдөнөр. Киһи барыта киниттэн киэр хайыһар курдук. Үс чаас, түөрт чаас ааһар, чаһыы биэс чааһы охсор. Кеша Семен Митрофановиһы кэтэһэр, улахан чаһыы сүрэҕэлдьээбиттии тыһыргыыр. Кеша Чеховы ситэрэ ааҕан бүтэрдэ, хат-хат төхтүрүттэлээн урут сөбүлээбит миэстэлэрин иккилиитэ-үстүүтэ ааҕаттаата. Эн Чеховы таптыыр эбиккин дии, биһиги аҕабытыгар кини бары туома саҥа таһаарыы баар. Киирэн көрүтэлээ, Валентина Сергеевна Кешаны Семен Митрофанович үлэлиир хоһугар сирдээн киллэрдэ. Икки утары истиэнэҕэ кинигэ ыскааптара, Кеша ымсыырбыттыы хараҕа уоттанна, кэриччи көрүтэлээтэ. Аҥаар кырыытыттан бүтүөр диэри ааҕа олорбут киһи Валентина Сергеевна уол санаатын сэрэйдэ, кини хайдах эрэ Кешаҕа үтүө майгылаах саҥас курдук туттар. «Маны аахпытыҥ дуо?» диэн хас да кинигэни ыйа-ыйа ааттаталаата. Кини кэргэнэ үлэтигэр үтүрүйтэрэн уонча хонукка кинигэ туппатаҕына быһа муҥатыйан тахсар эбит. Валентина Сергеевна устунан Семен Митрофанович туһунан кэпсээтэ. Кинилэр куоракка онуһу бииргэ бүтэрбиттэр. Кыыс Иркутскайга институтка киирбит, онтон уол маннааҕы институтка. Орто оскуолаҕа сылдьан доҕордоспуттар. Семен Митрофанович манна үөрэнэ сылдьан эмиэ Кеша курдук ыалдьан хаалбыт. Өлө сыһа-сыһа тиллибит, салгыы үөрэнэрин көҥүллээбэтэхтэр. Сөптөөх үлэҕэ табыллыбакка сотору-сотору ыалдьан хаалара үһү. Үлэ көрдөстөҕүнэ тэрилтэ салайааччылара киксибит курдук балыыһаттан тахсыбытын иһиттэллэр эрэ, туой күүттэрэн оннук-маннык диэн ньылҕаарытан кэбиһэллэр үһү. Ыарыһах киһи уйан буолар. Мин сиэнньэм тэрилтэлэр боруоктарыгар хараҕын уутун элбэхтик тохпут этэ. Үлэтин харабынайтан саҕалаабыта. Валентина Сергеевна уйадыйбыт куоланан кэпсээнин бүтэрдэ. «Дьэ, доҕоор, тоҕоостоох үлэ көстүбэтэ», диэтэ Семен Митрофанович таһырдьаттан киирэн иһэн. «Арай буудкаҕа олорон харабыллыыр үлэ баар, сөбүлэһэҕин дуо?» «Хоһунан хааччыйаллар дуо?» эрэннэрэллэр. «Чэ, бэйи тиэтэйимэҥ, Кеша кыратык сынньана түстүн», Валентина Сергеевна кэргэнин истиҥ баайытык көрөн ылла. Сөп-сөп, онуоха диэри баҕар тоҕоостоох үлэ көстүө. Семен Митрофанович Валятын саҥа холбоспут эдэр киһи курдук сүүһүттэн сыллаан ылла. Валя, арба биир сонуммун умна сылдьар эбиппин. Кешаны көрөн баран баран өйдөөтүм. Үнүр билэр дөөҕүтэ кэпсээбит ырыган киһим миэхэ кэлэн үҥсэ сырытта. Куруорка барбытын кэннэ кыраттан сылтаан солотун намтаппыттар. Оччотооҕуга абарбытым баара, үлэ көрдөспүппүн ситэ да истибэккэ сирэйгэ охсор курдук соҕотохто суох диэн кэбиспитэ. Бэйэтэ буоллаҕына бүгүн-сарсын охтон түһүөх курдук уҥуохтаах тириитэ эрэ этэ. Эмп күүстээҕин итэҕэйдим, киһиҥ билигин хата хаһаланан эрэр. Көрдөһүүтүн толордуҥ дуо? Хайыамый, дьиҥэ куһаҕана суох үлэһит. Өһүөмньүлүүр санаам суох, өрдөөҥүтэ киниттэн үлэ көрдөһө сылдьыбыппын билбэт да ини. Мин эн оннугар буолларбын өһүнньүлүөм этэ, Кеша бу күннэргэ абарбыта-сатарбыта, санаатыгар туппута бүтүннүүтэ ити тылларга түмүллэн этилиннэ. Мин эмиэ эн курдук саныырым. Эн да уһун санааланыаҥ, киэҥ көҕүстэниэҥ. Өскөтүн уруккуну-хойуккуну хойохтоһор буоллаххына, туох аанньа үлэһит буолуоҥуй? Сэттэ чаас саҕана били күнүс эбиэт бэлэмнээбит аймах кыыстара киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэ барда. Семен Митрофанович ханнык эрэ мунньахха бараары көстүүмүн уларытта. Түөһүгэр депутат значога анньыллыбыт. Кеша ону көрөөт, кинини өссө ордук сөбүлүү, ытыктыы санаата. Ууга да куппут ордук. Кинини урут бииргэ үөрэнэ, үлэлии сылдьыбыт киһибин уулуссаҕа көрдөрбүн эрэ, хайда эмэ гынан мүччү түһэ сатыыбын. Туһа суох, хайыы-үйэ эйигин көстөөх сиртэн көрө охсубут, тоһуйан, кэтээн турар буолар. Дьэ, эмиэ абааһыга түбэстим. Киһим бэйэтин курдук бэйэтин курдук атаһынаан, ол маҕаһыын аттыгар байааттаҥныы турар. Илиитинэн далбаатаан ыҥырар. Кэтэһимэ даҕаны, аны миигиттэн туһа тахсыа суоҕа, икки оҕолоох ойоҕун араарбыт, олох үтүөтүн аһыы ууга атастаспыт киһийдэх. Билигин 50 харчыны көрдүөҕэ. Маҥнай акаарыбар уруккуну-хойуккуну санаабыта аатыран 50 харчытааҕар буолуох 5 солкуобайы даҕаны харыһыйбат этим. Сэрэйбит курдук 50 харчы иннигэр бу ааттаһан хаптаҥнаан элэ-была тылын этэн эрдэҕин. Биэрбэтим. Билигин куттаан силбиэтэнэн туруохтаах. Ол иһин сэрэйбит сэрэх, суоһурҕанан эрэр. Билигин куолулуохтаах, өйдөөҕүмсүйүөхтээх, салҕалаабыт, кэһиэҕирбит куолаһынан өс саҕа буолан туран этиэҕэ: «Мин рабочайбын, эн үрүҥ үлэһит улахамсыйан эрдэҕиҥ. Мин да эн саҕа тыылла-хабылла сылдьыбыттааҕым. Бэйи, эн да иннигин тымтыктанан көрбүт суох, баҕар миигиннээҕэр сирэйиҥ быһыыта холлуо. Билигин миигиттэн, рабочайтан сиргэнэриҥ сөп буоллаҕа, бу сэрдээҕи илииттэн. Итиэннэ кини уулусса киригэр-хоҕор сууммут ытыһын өтөр-наар илиппэтэх харытын ньыппарынан ыараҥнатыаҕа. Рабочайбын диирэ, киһи кыһыйыах. Эн бу дьүһүҥҥүн, бу тылгын-өскүн дьиҥнээх рабочай көрдөр-иһиттэр өһүргэниэ, сиргэниэ этэ. Ол иһин эппэтэҕим дуо, бу куолу бөҕөнү түһэрэн эрдэҕин? Үлэлээтэҕинэ үллэр үбү аахсар сурахтааҕа. Мин киниттэн үс төгүл аҕыйах хамнастаахпын. Ол эрээри кининэн оҕустахха сиэбим муҥунан үп-харчы. Ол үрдүнэн аны киниэхэ биир алтан харчыны мүччү ыһыктыам кэриэтэ, этэргэ дылы ууга да куппут, уокка да бырахпыт быдан ордук. 1960 сыл. Аара, төрөөбүт дэриэбинэтиттэн аан маҥнай тэлэһийээри, Гриша палубаҕа турар. Борохуот тиһэх үөгүтүгэр кини сүрэҕин үөлүйэн, мөхсөн ылла. Биэрэктэн тэйимиэн баҕарбыттыы бастаан утаа эрдиилэр, сэниэтэ суохтук ууну чалымнаттылар. Онтон үөскэ киирээтин, кинилэр улам эрчимнээхтик, өрүс иэнин үмүрүтэ тардан, быыппастыбыт үрүҥ арҕастаах долгуннарынан өрө ыһыахтанан бардылар. Гриша урут көрө үөрэнэн хаалан болҕомтотун тарпатах, көстөр барыта, ымсыырдан, төттөрү ыҥырар сайыһар курдук. Күн киэһээҥҥи сарыалынан дуйдаммыт атаарааччылар кытыл сыыр үрдүгэр кэчигирэспит дьиэлэр, тумул бүөлүү түһэн көстүбэт буолуохтарыгар диэри уол палубаҕа хам сыстыбыттыы хамсаабакка турда. Бу кэмҥэ кини атын сиргэ тиийэн, саҥа дьоннуун билсиэн, үөрэниэн баҕарыытын хайдах, туох сылдьан эргиннэн кэлэбин диэн дьулайа санааһына баһыйда. Үөһээ Бүлүүттэн арахсыбыта үһүс сууккатыгар барда. Кини 10 кылааһы бүтэрэн, биир сыллаах эргиэн оскуолатыгар үөрэнээри Дьокуускайдаан иһэр. Дойдутуттан туруон нөҥүө күнүттэн ыла халлаан быһа былытыран, арыт ибир-сибир ардахтаан, уол санаатын ордук күлүктээтэ. Бэл Лена эбэ эмиэ нүһэр былыттартан кыйахаммыттыы, хараҥа долгуннарынан көбүөхтүү сытар. Баарсаҕа пассажир баһаам, үөһэ аллара хаамсан сурдурҕаһаллар. Гриша палуба тимир эрэһиэҥкэтигэр өйөнөн турда, кини таһынан икки кыыс ааста. Кинилэр тэйиччи ыскамыайкаҕа тиийэн олордулар. Уол үрдүк хайалары одуулаһа турбут хараҕа кинилэртэн биирдэстэригэр кинигэ тутуурдаах хара бараан кыыска халбарыйда. Ахсыска, тохсуска үөнэ сылдьан кылааһын кыргыттарын мэлдьи хаадьылаан, тэбэнэтирэн мөҕүллэр, этиллэр бэйэтэ онуска тиийэн, аны туран ол кыргыттарыттан биирдэстэрин кистии-саба одуулаһар, толло, кэрэхсии көрөр буолбута. Аҕыйах саҥалаах, арыт уруокка уус-уран кинигэни ааҕан мөҕүллэр, симиттибит курдук килбиктик көрөр харахтардаах кыыс ол Уля этэ. Ити билигин Гришалыын бииргэ айаннаан иһэр кинигэ тутуурдаах хара бараан кыыс. Уол хайдах эрдэттэн таба көрбөтөҕүн сөхпүтэ. Кини Уляны дириҥник, ытыктыы көрөр буолбута, кылааһын кыргыттарын кытта күлүү-элэк курдук кэпсэтэрэ, тарбааһыннаах тыллары бырахсара намыраан барбыта. Уол уруогун бэлэмнэнэригэр ардыгар соруйан өйдөөбөтөҕө, билбэтэҕэ буолан Уляттан ыйыттаҕына, кыыс улгумнук быһааран биэрэрэ, көмөлөһөрө. Гриша өйө-сүрэҕэ Уля дууһата баайын, кэрэтин дьиктиргиирэ, таптыырын туһунан кыыска билинэргэ күһэйэрэ. Уол хаста да Уляҕа суруйан баран уокка бырахпыта. Оттон сааһыары биир киэһэ оскуолатыгар кыыс историяҕа бэлэмнэнэ олордоҕуна Гриша киирэн кэлбитэ. Кинилэр история учебнигар тахсыбыт саҥа уларыйыылар тустарынан сэһэргэспиттэрэ. Иккиэн биирдик өйдүүр, саныыр эбиттэр. Кыыс сынньана көрүдүөргэ тахсыбыта, дьэ, тоҕоостоох түгэн көстүбүтэ. Сиэбигэр өр сылдьан, имиллэн эрэр тиһэх суругун ылан, кыыс кинигэтин быыһыгар укпута «Ок-сиэ, онно долгуйбутун эриэхсит» Илиилиин, сирэйдиин бүтүннүүтэ кытаран, күүрэн, мэктиэтигэр дыгдаччы үллэн тахсарга дылы гыммыта. Уля миигин хайыта тыытыа, хаалларыма диэн хаһыытаабытынан кинигэ быыһыттан суругум сулбустанан тахсан батыһыа диэн, онтон куотардыы бокуойа суох ааны былдьаспыта, тахсан дьиэтигэр тэбиммитэ. Аны ханнык сирэйбинэн киниэхэ көстүөмүй диэн тугу эрэ уорбут, алдьаппыт, буруйу оҥорбут курдук санаммыта. Онтон ыла Гриша кыыстан куота, күрэнэ сылдьар буолан хаалбыта. Оттон Уля билбэтэх-көрбөтөх, туох да буолбатаҕын курдук туттара. Эппиэт ыыппатаҕа, мөҕөн, эҥин суруйуон кэриэтин Гришаҕа олордукка дылыта. Билигин сыһыаннаһыыларыгар уруккаттан уларыйыы баара биллибэт. Уля аҕата сельпоҕа харабыллыыр, ийэтэ ыарытыган буолан тэрилтэҕэ үлэлээбэккэ дьиэтин көрөр-истэр. Кыыс орто үөрэхтэннэҕинэ үлэлээн төрөппүттэригэр көмөлөһөр санаалааҕа. Ону баара саас кылаас салайааччыта уонна доҕотторо хайаан да салгыы үөрэнэригэр сүбэлээбиттэрэ, үүйэ-хаайа туппуттара. Эн курдук дьоҕурдаах киһи Кыһамньы сөп диэн. Итиниэхэ эбии кини чугас аймаҕа Томскайга, медицинскэй институкка баар кыыс кинини манна кэлэн үөрэн диэн ыҥыран суруйда. Уля бэйэтэ даҕаны ийэтэ ыаратыган буолбутуттан итиэннэ кыракый быраата эмискэ ыалдьан өлбүтүттэн ыла учуутал буолар урукку дьулуһуутун быраас буолар баҕата баһыйбыта. Ити санаатын барытын төрөппүттэригэр иһитиннэрбитэ. Аҕата дьиппиэрэн олорбохтуу түһэн баран, «Биһиги дуоннаах көмөнү оҥорор кыахпыт суох. Тоойуом, бэйэҥ билиэҥ» диэбитэ. Онуоха Уля улахан киһи курдук туттан, «Эһиги миигиттэн көмө эрэйбэт эрэ буолларгыт, мин үөрэниэм этэ. Бачча улаатан баран, эмиэ айах адаҕата буолуом дуо? Истипиэндьийэ ылыаҕым, баҕар, быстах тугу эмэ үлэлиэм. Үөрэниэххэ сөп», диэбитэ бүк эрэнэр куолаһынан. Ийэтэ саарбахтаан баран, быраас буолар баҕатын истэн эмиэ сөбүлэһэрдии саҥарбыта. Кыыс дьоно хайдах-туох олороллорун Гриша билэрэ. Кытаанахтары көрсүбүтүн да иһин, кыыс институту бүтэрэн бараас буоларыгар уол сарбаҕалаабат этэ. Оннооҕор сорохтор онуһу нэһиилэ бүтэрбиттэр үрдүк үөрэхтэнэн, ол-бу идэлээх үлэһит буолан кэлэллэр. Гриша үөһэ тыынна, Уляттан хараҕын арааран эмиэ тараҕайдардаах туруору хайаны тонолуппакка одуулуу истэ. Кыргыттар ботур-ботур кэпсэтэллэрэ уол кулгааҕар охсуллан ааһар. Аны мин туспунан кэпсэтиэхтэрэ. Уля дьүөгэ кыыһыгар мин маннык сонтон матан хаалбытым диэбитин чуолкай соҕустук иһиттэ. Киниэхэ маҕаһыыҥҥа саас буолбут түбэлтэ өйдөнө оҕуста. Дьахталлар уһун сонноро атыыламмытыгар уочарат бөҕө буолбуттааҕа. Гриша эдьиийигэр ылан биэрээри эмиэ уочаракка турбута. Кини иннигэр Уля баара. Кыыс уочарата кэлэригэр чэпчэки соҕус соннор бүтэн хаалбыттара. Атыны ылаары гыммыта харчыта тиийбэтэҕэ. Курус гына түспүтэ, уол кыыһы уулуссаҕа ситэн ылан эдьиийигэр атыыласпыт сонун санныгар саба быраҕан баран куотан хаалыан санаталаабыта. Ол, биллэн турар, кыаллыбат, олуона суол этэ. Уля соҕуруу дойдуга эргэрбит сукуна сонноох тиийиэҕэ. Итиэннэ бука аҕыйах үптээх истэҕэ, көмөлөспүт киһи. Илдьэ иһэр харчыбын туран биэриэхпин ылыа суоҕа турдаҕа. Эр киһи үлэлээн-хамсаан, булан-талан сылдьыан сөп. Гриша аллара түһэн иккис кылааска киирдэ. Аттыгар үс киһи хаартылыырын куойкатыгар сытан манаста. Кыайыы, абарыы тыллара, өстөрө оонньооччулар айахтарыттан субу-субу төлүтэ көтөн тахсаллар. Иэдэһигэр хара бытык саба сүүрбүт киһитэ кистии саба биэс уоннааҕы угунна. Ыксаан сирэйэ-хараҕа буорайбыт кини саастыыта уол мэктиэтигэр кэһиэҕирэн бүппүт күөмэйинэн балтараа мөһөөх көтө турда. Итиччэтигэр иккиттэн биирбит буолуо дии-дии хаартыны көнтөрүктүк тыытырҕатар. Кэнникинэн оонньуу ыстыырхайда, ылсыы-бэрсии судургутуйда. Бытыктаах киһи үөрэн, мүчүк гыннаҕын аайы атыттара кулгаахтыын кубарыйан ыларга дылылар. Эдэр киһиэ, хото оонньос, бириэмэни атаарыс диэн хара бытык Гришаҕа туһулаан тыл бырахта. Хара түөкүн аны мин хармааммын чэпчэтиэн баҕарар дии санаата уол. Баҕар, хаарты сырыыта уларыйыа, киирис диэн атыттар эмиэ көрдөстүлэр. Гриша дьиэтигэр күнү-дьылы ыыта таарыйа хаартылааччылар. Оттон уол доҕотторо күүлэйдии кэллэхтэринэ кыһытыһан тыксыыга оонньууллара. Санааны аралдьыта таарыйа сүүрбэччэ сүүскэ диэри киирсиэххэ диэн быһаарынан хаартыһыттар тастарыгар тиийэн олорунан кэбистэ. Өр оонньоотулар, тиһэҕэр түөрт мөһөөҕү охсон таҕыста. Бу абатын, бэйэбиттэн кытары хаптара сыстым, мэлдьитин миккиспэт киһиэхэ хаарты тахсыахтаах, таах киллэрэн. Онтон атын эһигини кус сыгынньахтаан сүүрдүөм этэ. Хара бытык сүүйтэрбит дьоннооҕор быдан суланан сөҥүдүйдэ. Чэ бэйи, Дьокуускай да ыраах, төттөрү өҕүтүллүө диэн кэлин бэйэтин уоскутунна. Гриша түрүүмнээҕи үһүс кылааска киирдэ. Эр хаанын ылынан, Уляҕа чуо тиийэн сэргэстэһэ олордо. Кыыс кэри-куру буолан олорор курдуга кини кэлбитигэр үөрэ түһэргэ дылы гынна. Дойдуларын, оскуолаларын тустарынан быстах-остох кэпсэттилэр. Кэлэн былдьаан ылыахтара диэбиттии Гриша сиэ бүтэй харчытын бобуччу тутан олордо. Хайдах эрэ илиитэ баран уунуо суох. Ылыа суоҕа, бэйэм харчыбын биэрэр буолбатахпын ээ, сүүлүктэри сүүйдүм. Сорохтор хаартылыы иһиэхтэрэ, сорохтор соҕуруу эргэ омноох тиийиэхтэрэ. Этэргэ дылы, хараҕын быһа симэн баран Гриша суулуу туппут харчытын хармааныттан таһааран Уляҕа уунна. Маны эйиэхэ. Кыыс дьиктиргээбит, соһуйбут хараҕынан көрдө: «Ыл, Уля, мин сүүйдүм». Ити этииттэн кыыс илиитин итии чоххо таарыйбыт курдук эмискэ көхсүгэр тутунна. Кинилэри аһыныма, мин сүүлүктэри сүүйдүм, үөрэх буоллун, кэһэйдэхтэринэ оонньооботуннар. Уля уол ыраас хара харахтарын супту одуулаата. Кини көрүүтэ, уол көмөлөһөр санаатыттан махтаннар да, ити харчыны экчи ылыа суоҕун этэргэ, сэмэлииргэ дылы. Гриша умса тутунна, кини тутан турар хаччыта ытыһын уоттуу хаарыйан, сибиниэс курдук ыараан, илиитин аллара санньытан истэ.